Ελίζα, έχετε έρθει στη Λεμεσόν εδώ και 2 μήνες για να πραγματοποιήσετε την άσκησή σας στα πλαίσια των σπουδών σας στην Alliance Française Lemessou. Γιατί επιλέξατε τη Λεμεσόν? Alors, bonjour déjà. J'ai choisi d'effectuer un stage à l'Alliance Française de Limassol pour une durée de 4 mois pendant ce semestre pour avoir l'expérience et surtout dans l'Alliance Française, dans la branche culturelle, parce que c'est la branche qui m'attire le plus. Et Limassol parce que pour moi, Chypre est un pays qui regorge des différences culturelles qui sont assez complètes. Et Limassol, c'est une ville assez dynamique, tant économiquement que culturellement. Donc je pense que c'est ça la raison. Καλημέρα σας. Έχω έρθει στη Λεμεσό και ειδικά στην Alliance Française Lemessou να πραγματοποιήσω την άσκηση μου στο πλαίσιο των σπουδών μου του τρίτου έτους στο Ινστιτούτο Πολιτικών Επιστημών του Aix-en-Provence, η οποία θα διαρκέσει 4 μήνες. Έχω επιλέξει την Alliance Française, ειδικά τον τομέα του πολιτισμού που με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Και γιατί τη Λεμεσό? Γιατί είναι μια πολυπολιτισμική πόλη με πολύ δυναμισμό και αυτός είναι ο λόγος που επέλεξα να βρίσκομαι εδώ. C'est l'émission culturelle La Culture. Je remercie en avance l'Alliance Française de Limassol et sa présidente Niki Papa pour l'interprétation. Bienvenue dans le studio de Lemessos TV à Elisa Chalaï, stagiaire Alliance Française de Limassol. Merci. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας από την εκπομπή Κουλτούρα του Λεμεσός TV. Ευχαριστώ εκ των προτέρων την κυρία Νίκη Παπά για τη μετάφραση, πρόεδρο της Alliance Française Lemessou, και καλωσορίζω επίσης εδώ μαζί μας την Γαλλίδα φοιτήτρια Ελίζα Chalaï. Alors, Elisa, vous êtes venue à Lemessos, ça fait 2 mois pour faire le stage Alliance Française de Limassol. Pourquoi vous choisissez Limassol pour le stage? Ελίζα, έχετε έρθει στη Λεμεσόν εδώ και 2 μήνες για να πραγματοποιήσετε την άσκησή σας στα πλαίσια των σπουδών σας στην Alliance Française Lemessou. Γιατί επιλέξατε τη Λεμεσόν? Alors, bonjour déjà. J'ai choisi d'effectuer un stage à l'Alliance Française de Limassol pour une durée de 4 mois pendant ce semestre pour avoir l'expérience et surtout dans l'Alliance Française, dans la branche culturelle, parce que c'est la branche qui m'attire le plus. Et Limassol parce que pour moi, Chypre est un pays qui regorge des différences culturelles qui sont assez complètes. Et Limassol, c'est une ville assez dynamique, tant économiquement que culturellement. Donc je pense que c'est ça la raison. Καλημέρα σας. Έχω έρθει στη Λεμεσό και ειδικά στην Alliance Française Lemessou να πραγματοποιήσω την άσκηση μου στο πλαίσιο των σπουδών μου του τρίτου έτους στο Ινστιτούτο Πολιτικών Επιστημών του Aix-en-Provence, η οποία θα διαρκέσει 4 μήνες. Έχω επιλέξει την Alliance Française, ειδικά τον τομέα του πολιτισμού που με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Και γιατί τη Λεμεσό? Γιατί είναι μια πολυπολιτισμική πόλη με πολύ δυναμισμό και αυτός είναι ο λόγος που επέλεξα να βρίσκομαι εδώ. Alliance Française de Lemessos, c'est une organisation culturelle très importante pour la ville. Vous organisez beaucoup d'événements, surtout en mars, que c'est le mois de francophonie.
Η Alliance Française Λεμεσού είναι ένας πολιτιστικός οργανισμός της πόλης μας, αρκετά δυναμικός και διοργανώνει πάρα πολλές εκδηλώσεις καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και ιδιαίτερα το μήνα Μάρτη που είναι ο Διεθνής Μήνας της Γαλλοφωνίας. Alors oui, la saison de la francophonie a commencé il y a quelques jours et c'est l'occasion de partager la culture française, sa langue aussi, par la francophonie, à travers différents événements culturels qui ont été organisés par l'Alliance française mais aussi en collaboration avec d'autres partenaires, comme par exemple l'ambassade de Suisse qui a eu la première projection du film suisse mercredi. Et d'autres événements vont venir, on essaye en effet oui, de toucher un public assez grand. Ναι, βέβαια ιδιαίτερα το μήνα Μάρτη που είναι ο μήνας της γαλλοφωνίας που το ονομάζουμε τώρα σεζόν γαλλοφωνίας διότι παρατείνεται και μετά τον Μάρτιο και σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές εκδηλώσεις. Έχουμε ξεκινήσει στη Λεμεσό με το έργο Όλγα το οποίο παρουσίασε η Ελβετική Πρεσβεία. Να πούμε ότι πάρα πολλές εκδηλώσεις διοργανώνονται καθ' όλο τη διάρκεια του μηνός σε συνεργασία με πολλούς άλλους πολιτιστικούς εταίρους της πόλης της Λεμεσού. Quel est votre parcours des études et pourquoi vous choisissez ce parcours? Ποιες είναι οι σπουδές που παρακολουθείτε και γιατί τις έχετε επιλέξει? Alors, je suis en 3e année à l'Institut d'études politiques d'Aix-en-Provence et j'ai choisi cette école parce que elle est générale mais elle est également pluridisciplinaire. Donc, moi je suis plutôt intéressée par le domaine culturel, journalistique qui peut m'ouvrir des portes par cette école-là. Donc, elle est gratuite, ouverte à tous mais avec un concours d'entrée. Et elle dure 5 ans pour avoir notre diplôme à la fin avec une spécialisation et un choix de master à partir de la 4e puis 5e année. Είμαι στο τρίτο έτος στο Ινστιτούτο Πολιτικών Επιστημών του Aix-en-Provence της Γαλλίας. Έχω επιλέξει τις σπουδές αυτές γιατί παρέχουν και γενική εκπαίδευση αλλά και διαθεματική. Ο τομέας που με ενδιαφέρει ιδιαίτερα είναι ο τομέας του πολιτισμού και της δημοσιογραφίας. Είναι μια σχολή όπου η πρόσβαση είναι δωρεάν και ανοιχτή σε όλους, με ένα μικρό διαγωνισμό για να μπει κάποιος. Διαρκούν 5 χρόνια και μπορεί κάποιος να εξειδικευτεί στο 4ο και 5ο έτος όταν θα κάνει το μάστερ του. Quel est le rôle de la culture dans notre vie? À Limassol? Non, généralement, dans notre vie, le rôle de la culture. Ποιος είναι ο ρόλος του πολιτισμού γενικά στη ζωή μας? La culture, déjà, je pense que la culture touche tout le monde, tous les pays, toutes les histoires par le biais du passé. Et c'est quelque chose qui perdure dans le temps et qui permet de comprendre les relations entre les pays, mais aussi entre les peuples, et qui permet de découvrir tout ce qui nous entoure finalement. C'est très très général. Η κουλτούρα, ο πολιτισμός είναι κάτι που αφορά όλον τον κόσμο και είναι κάτι που μας έρχεται από το παρελθόν αλλά που μας ενώνει με το μέλλον και το οποίο βοηθά στο να γνωρίζουμε και να δημιουργούμε δεσμούς μεταξύ των χωρών και των πολιτών τους. Merci. Comment vous trouvez les Messos comme une ville? C'est une ville que vous pouvez habiter? Πώς βρίσκετε τη Λεμεσό σαν πόλη? Είναι ίσως μια πόλη που θα μπορούσατε να ζήσετε? Alors, oui, la ville est très très bien. Je retrouve des similitudes avec Marseille, qui est une ville proche d'Aix-en-Provence, par la mer qui est présente ici. Mais aussi, c'est assez dynamique et dans mon cas personnel, j'ai eu la possibilité de rencontrer assez facilement d'autres étudiants, étrangers ou non. Et je trouve que les personnes chypriotes de Limassol sont très très ouvertes et accueillantes et c'est très simple de leur parler, de partager nos expériences mutuelles. Σίγουρα
Βρίσκω ότι η Λεμεσός έχει πάρα πολλές ομοιότητες με τη Μασσαλία. Έχουν επίσης και τη θάλασσα από κοινού. Επίσης, ήθελα να πω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχω συναντήσει εδώ πάρα πολλούς νέους, Γάλλους αλλά και άλλων πολλών εθνικοτήτων. Και οι Κύπροι επίσης είναι πολύ ανοιχτοί, πολύ φιλόξενοι και είναι μια πόλη στην οποία είναι ευχάριστο να ζει κάποιος. Dans ce moment-là, on peut dire avec l'aide de notre directeur de production que toutes les photos qu'on montre sur la télé, c'est les photos que vous avez prises par votre portable. Να πούμε εδώ ότι όλες οι φωτογραφίες που θα δούμε είναι φωτογραφίες που έχετε πάρει με το κινητό σας τηλέφωνο. Oui, oui, oui. J'ai essayé de visiter la ville. Niki m'a aussi fait faire un tour de ses coins préférés et j'ai pu découvrir et un peu explorer à toute heure de la journée la ville. Du coup, j'en garde des souvenirs pour envoyer aux proches. Σίγουρα επισκέπτομαι την πόλη. Η Νίκη με έχει επίσης συνοδεύσει στα αγαπημένα της σημεία στην πόλη της Λεμεσού και σίγουρα βγάζω πολλές φωτογραφίες για να στέλνω και στους δικούς μου ανθρώπους στο εξωτερικό. Alors, maintenant, avec la Brexit, beaucoup de jeunes pensent pour faire les études dans l'Union européenne, dans d'autres pays de l'Union européenne et surtout en France. Il y a beaucoup de gens qui s'intéressent pour faire les études en France. Comment vous décrivez votre expérience de l'université en France, la vie en France? Τώρα με το Brexit, πάρα πολλοί νέοι Κύπροι σκέφτονται να σπουδάσουν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στη Γαλλία οπωσδήποτε. Πώς θα μπορούσατε εσείς να περιγράψετε λίγο τη φοιτητική σας ζωή ή σε πανεπιστήμιο στη Γαλλία? Alors tout d'abord, en France, on a la chance d'avoir des universités qui sont gratuites et ouvertes à tous. Donc l'éducation est assez simple d'accès. Ensuite, pour ma part, j'ai simplement eu l'expérience d'une vie étudiante à Aix-en-Provence parce que j'y ai toujours vécu. Donc la ville d'Aix-en-Provence est très étudiante, assez petite mais très complète, avec des ruelles très mignonnes mais aussi une vie très dynamique et diverse. Donc je dirais que la vie étudiante en France est assez plaisante, ouais. Πρέπει να τονίσω ότι εγώ έχω την τύχη, όπως και όλοι οι Γάλλοι, να έχουμε δωρεάν πρόσβαση στην ανώτερη εκπαίδευση στη Γαλλία, στα πανεπιστήμια της Γαλλίας και ανοιχτή σε όλους, Γάλλους και μη. Να πούμε ότι εγώ ζω στο Aix-en-Provence, όπου έχω γεννηθεί επίσης. Το Aix-en-Provence είναι μια μικρή, πολύ όμορφη πόλη της Νοτιού Γαλλίας με πολύ δυναμισμό και πάρα πολύ ωραία φοιτητική ζωή. Alors, beaucoup de gens pensent que le français c'est une langue difficile, c'est une langue assez complexe et c'est hors d'ordinaire d'anglais parce que tout le monde parle anglais, c'est plus accessible dans les films et tout ça. Qu'est-ce que vous pensez sur ça? Πάρα πολλοί κόσμος εκτιμά ότι η γαλλική είναι δύσκολη γλώσσα και ιδιαίτερα σε σχέση με την αγγλική που είναι πιο διαδεδομένη κτλ. Εσείς τι πιστεύετε? Alors oui, je pense que c'est assez difficile et je m'en suis rendu compte avec mon expérience à l'étranger en rencontrant d'autres personnes de d'autres nationalités où on essaye chacun de s'apprendre notre propre langue. Et c'est vrai que pas mal ont du mal à retenir des mots français. Après, la majorité savent quand même dire quelques phrases. Surtout ici, j'ai vu que certains essayaient, dès qu'on les rencontrait, de parler un peu français. Mais je pense que garder la langue universelle de l'anglais reste quand même un moyen très utile pour se comprendre entre différents étrangers. Mais oui, le français reste une très belle langue. Σίγουρα έχω διαπιστώσει ότι πάρα πολλοί θεωρούν ότι η γαλλική είναι δύσκολη γλώσσα. Το έχω διαπιστώσει και κατά τη διάρκεια παραμονής μου στο εξωτερικό, παρά το γεγονός ότι πολλοί προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν κάποιες λέξεις. Σίγουρα η αγγλική
που είναι ευρέως διαδεδομένη, μας βοηθά να επικοινωνούμε, αλλά σίγουρα η γαλλική είναι μια πάρα πολύ όμορφη γλώσσα που αξίζει τον κόπο κάποιον να την μάθει. Alors, vous avez rencontré beaucoup de gens à Chypre. Est-ce qu'il y a la différence dans la culture, dans la façon de vivre, dans les idées entre chypriotes et français? Έχετε συναντήσει αρκετούς Κύπριους κατά την παραμονή σας εδώ. Surtout des gens. Ναι, des jeunes. Έχετε συναντήσει πολλούς νεαρούς κατά την παραμονή σας εδώ. Έχετε εντοπίσει διαφορές ή ομοιότητες μεταξύ των Κύπριων και των Γάλλων? Alors, oui, forcément, c'est différent. Les jeunes chypriotes sont, je trouve, quand même bien accueillants et ils vont facilement nous parler, nous les étrangers, je veux dire. Après, ceux qui nous parlent et avec ceux avec qui on passe plus de temps, c'est vrai qu'ils sont ouverts d'esprit dans le sens où ils vont vers les autres étrangers et ils ne sont pas simplement dans leur groupe de jeunes. Les mentalités sont aussi peut-être différentes dans le sens où ils vont plus facilement parler de différents sujets qu'en France. Les jeunes vont peut-être rester plus fermés, mais c'est quand même en général plutôt sympa. Σίγουρα υπάρχουν και ομοιότητες και διαφορές μεταξύ των δύο λαών, αλλά γενικά έχω διαπιστώσει ότι οι νέοι είναι πολύ φιλόξενοι και πολύ ανοιχτοί σε άλλους πολιτισμούς, εύκολα μας πλησιάζουν και συζητούν μαζί μας. Θεωρώ επίσης ότι και για κάποια θέματα που εμείς ίσως θεωρούμε ταμπού στη Γαλλία, οι Κύπροι είναι πιο ανοιχτοί για να τα συζητήσουν. Ok. Est-ce que vous pouvez nous dire quel tabou vous croyez qu'en France, quels sujets sont tabous en France, mais les Chypriotes sont plus facilement pour parler? Μπορείτε να μας πείτε ποια είναι ένα περίπου παράδειγμα για τα όσα αναφέρατε προηγουμένως? J'ai pas de sujet particulièrement que je peux comparer les deux, mais par exemple, si je peux donner l'exemple de l'expérience, surtout ce qui se passe avec l'Ukraine en ce moment, si je m'oriente vers le sujet politique, les Chypriotes comprennent facilement ce qui se passe en Ukraine dans la mesure où la partie occupée de Chypre il y a des similitudes. Donc ils en parlent très très facilement, alors qu'on aurait pu penser que c'est difficile à en parler ou à évoquer avec d'autres étrangers qui n'ont pas forcément la même histoire et le même passé dans le pays. Mais finalement, ils partagent facilement leur expérience, leurs souffrances parfois aussi. Et en France, la politique, ça reste quand même assez un sujet tabou. Donc si je peux comparer la politique de cette manière, c'est ce que je dirais. Ένα παράδειγμα που μπορώ να δώσω είναι το θέμα της επικαιρότητας για το θέμα της Ουκρανίας. Έχω παρατηρήσει ότι οι Κύπροι μιλούν πολύ πιο εύκολα και τοποθετούνται. Ίσως επειδή είναι και ένα θέμα που τους είναι γνωστό, διότι ακόμα παραμένει υποκατοχή ένα μεγάλο κομμάτι της Κύπρου. Και ενώ στη Γαλλία αυτόν το θέμα, ίσως και επίσης εκφράζουν και τον πόνο τους όταν τοποθετούνται, ενώ στη Γαλλία το να συζητήσεις πολιτικά και να πάρεις θέση με ανθρώπους που δεν γνωρίζεις είναι λίγο πιο δύσκολο. Ok. Merci beaucoup pour votre présence ici à l'Emesos TV et félicitations pour toutes les choses de la culture et que vous donnez avec votre présence à l'Alliance française dans notre ville et dans notre peuple. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ στο Λεμεσός TV. Ευχαριστούμε επίσης γιατί μοιράζεστε τις εμπειρίες σας με την Alliance Française Λεμεσού της πόλης μας. Merci beaucoup de m'avoir accueilli sur le plateau. Ça m'a fait énormément plaisir. Εγώ σας ευχαριστώ που με έχετε φιλοξενήσει εδώ στο πλατό σας. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη. Merci Elisa, merci Niki. Ευχαριστώ Ελίζα, ευχαριστώ Νίκη.
Bon, Madame et Messieurs, ici dans l'émission culturelle Cultura à l'MSOS TV, on a eu la grande plaisir pour accueillir Elisa Chalaï, une stagiaire française, Alliance française de l'MSOS, et la présidente de l'Alliance française de l'MSOS, Niki Papa, qui a fait l'interprétation. Je suis Sagistilianou et je vous remercie.